edina. Nabaigure edina abanto baminto ba Nyamache, buna abaishimiwa aba bakwanire, eye mbobasi yaino mwachorete yakwanire. Rero iga, abamura aba bare abagechiri, babekire omorengari bw'osoro ase esanduki eye ere igaa. Ngwancha more banyesambe? Ngwancha more osoro ayie? Mbarenga banchire? Ngwancha more amasikani y'oboraai abe gusii? Ekero twachorire abaraai. Nabaito, na simba botambe buna togoteba, nabo aratware emechando yaye, lakini noyong'o noyo babo basi nokomosiira achenchie akorere abanto buya na goetania buna abapromisete. Ngotebia abamura baria baminto bacha, buna mwarika ng'a osoro rest in peace, tiga etabia eria enchafu y'osoro Ero buna egosambuga nyamache, etindekeranigwe eyie, ebekwe omorero.